ду шолгӀаниг ахӀлул-китабехь болу зударий бусалба нахана бало мега. Амма и зударий муха хила беза цӀа далахь, уьш шайн дегӀан дола деш хила безаш бу. И догӀу хила йиш йолуш яц, масала, Оьрсийчохь чохь санна я кхечанхьа санна, шена ма-тов лела а лелаш, шена ма-тов дӀакъовлаелла а йоцуш лелаш йолу зуда яц и йоьдуш ерг цигахь. Цигахь ахӀлул-китаб яло мегаш ю бохуш йолу зуда иза ю, шен дин лелош, шен дегӀан дола деш оьзда зуда ю иза. Делахь бусалба яц и, ахӀлул-китаб ю иза. Оьзда зуда ю иза. Амма хьарам-хьанал къаста а ца деш шен динехь дерг, шен дегӀан дола а ца деш лелаш йолу зуда, и яц и ахӀлул-китаба яло мегаш ерг. Таханлерчу дийнахь вуьшта ахӀлул-китабе зуда яло мегий аьлча, таханлерчу дийнахь ахӀлул-китабе зуда яло мегаш да дац. Тахана. ХӀунда дац аьлла ахь жоп делча, и яло мегаш маца ду хьуна аьлча, шу бусалба пачхьалкхехь долуша, амма шу доьзалхо хилча дуй, и доьзалхо шу, масала, дӀасакъаьсти, шу хьоьгара хьабаккха йиш а йоцуш. Таханлерчу дийнахь муха ду? Масала, Оьрсийчохь ялий ахь и зуда, масала, ахь ялий и зуда ахӀлул-китабе. Амма яла ма-йинна, ши жи дӀасакъаста йиш йолуш дуй ду, цхьа хӀума тар ца делла. ХӀара Оьрсийчохь зуда ялийча хӀун до? Цо хьоьгара бер хьадоккхур ду. Кхеле ер ю и шайн керстанех. Хьуна керстанех кхеле вала мега, ца мега? Аьлча цо и бер хьа а даьккхина, хьан бусалба, хьан нохчи бер хьа а даьккхина, цо и керста а дийр ду, цуьнан гӀазкхи вийр ву, мечиг йийр ю. Я кхечу меттехь Уруппехь валахь, кхечанхьа валахь, кхин а ирча хир ду иза. Нохчичуьнга, масала, Оьрсийчуьра хьа а даьккхина, схьададала там бу иза. Амма Уруппехь цигахь валахь, кхин а ирча хир ду иза, даккхалур дац вега. Цундела тӀаккха ахьа керста бераш дойтуш хир ду ахьа. Хьо бахьана долуш керста бераш хир ду. Цундела мегаш дац иза. Цундела и ахӀлул-китаб яло маца мегаш ду? Дера ду, бусалба пачхьалкх ю, шу шиъ дӀасакъастахь, хьан бераш хьоьгара хьадохур дац аьлла, шеко йоцучу хенахь.